Kiko Fitch i Standard and Poor's ta bisa los di lokual ta e situashon finansiero ku e minister a kaba a menshoná, pero ku e ta bisa tambe ku e outlook ta uno stabil mirando ku Hulanda ta finansiá nos, pero kiko ta pasa e ora ei si keda sin kumpli i si Hulanda ta sigui di no duna nos fiansa mas? E ora ei manera nan a anunsiá kaba den e último Rijksministerraad di Reino e ora ei Con con e autonan lo lo mustra y naturalmente ora ey nos lo ta den un problema. Ok, manera cu mi a trece dilanti y y ora si bo haya un chance pa bo por repasa un di e locual ta e raportnan di Standard and Poor's y Fitch, no djawo, pero desde semper nan ta indica cu e relacion cu Hulanda tin, dus cu Aruba tin cu Hulanda den Reino, Ta algo positivo pa e credibilidad financiero di pais Aruba. Despues bo ta mira tambe cu sigur den e pandemia e hecho cu nos tabata por a haya yudansa denter di Reino pa locual ta e fiansanan akinan a yuda pa por a tene Aruba su economia bibo pero hunto cune tambe credibilidad financiero di pais Aruba. Pues esaki ta algo Importante e echo ku nos tin unu un bon relashon ku Reino i dos, e echo tambe ku nos tabata por a haya e fiansanan akinan i tambe e echo ku nos por por sigui konta ku esaki. Si bo analisá bon, lokual ta bira e desishon di Konseho di Reino siman pasá djabièrna, e ta indiká dos kos ku ta importante. Importante den esaki ta Ku e debe ku nos a kumulá ku Hulanda, 905.5 mion florin aki, ta wòrdu ekstendí, pues e ta wòrdu refinansiá na 0%, e ta bai dilanti pa ku òktober, i dje nan e ora einan ta bai indiká, dus despues di 18 luna, sorry, mi tin ku pone bon, Einan e ora ta bai indiká kiko ta bai pasa ke e ku e debe akinan. E echo ku nos ta haya esaki ta duna nos e ora einan e trankilidat, e stabilidat finansiero komo pais. I esei tambe tur dos ta indiká. Mas ku klaru nan ta indiká tambe ku e implementashon di e landspakket pa Aruba por sali mas fuerte for di e situashon ku nos ta, tambe ta algo importante. Pues e parti caminda cu ta bisa cu nos no ta haya placa for di Hulanda, dus locual cu nos no a haya ta locual ta e 12 miyon na sosten di liquidez, pues esey ta p'e parti dus di e presupuesto. Esey ta manera ta bisa claramente ta bay exigi pa bo kina e orenanan un otro disciplina, esey ke meno e orenan cu menos gasto por bay wordo haci, pasobra bo no tin e fondo e orenan pa por cubri e parti akinan. Pero e parti mas importante di e reunion ei tabata ta pa por a haya un desishon, pa por a krea un, nan ta bisa un duidelijkheid ariba lo, un klaridat ariba lokual ta bira e debe grandi ei ku Hulanda. Dus e duidelijkheid ei nos a hay'é i esei ora nan tabata importante pa Fitch i Standard and Poor's. Pasobra esei ta duna nos e trankilidat. Pa Aruba e ta keda e ora einan e realisashon di e echo ku no solamente den e pandemia, òf mihó mi referí otro, sigur despues di e pandemia aki un bon relashon ku Hulanda ta keda hopi importante. E implementashon di e landspakket tambe ta keda importante i kinan mi kier bisa algu. Aruba sigur pa lokual ta implementashon di e landspakket ta bayendo segun e schedule, manera ku nos ta. Na e momento aki tin 66 investigashon tumando lugar. I despues, mas ku klaro, di e periodo di investigashon bo tin ku bai na e parti di e implementashon. I einan sigur, lokual ta e kapasidat ku nos tin na hende i na fondo, ta bai hunga un ròl. Anto p'esei ora nan antisipando riba esei kaba nos ta hibando e reunionnan nesesario, pero p'esei tambe bo ta wak ku ora ku mi a bai Hulanda tambe, Mi a atendé sierto reunionnan ku ta importante p'e parti di implementashon ku tin ku bai tuma lugar mas lat. Pasobra einan ta kaminda e ora einan ku bo ta bai wak ku nos pais klaramente tin, manera ta bisa, nos tin tanto kos nos por hasi pareu i den e parti akinan pa bira mas fuerte nos lo tin mester di e yudansa di Hulanda tambe den e parti. Pero mas ku tur kos i importante di e mensahe ta, A Nos tin ku yuda nos mes pa asina e ora nos tin ku mustra e ora nan e disiplina, den e kaso aki disiplina finansiero, si nos kier logra bai dilanti. Dus esaki no ta un opshon ku tende ku ta Hulanda tin ku hasié pa nos, no. Anos tin ku hasié, Aruba a demostrá kaba di por hasié, di ta hasié, den historia yeg'i hasié, den historia resiente tambe tin hasié, pasobra nos a hasié, paso si bo wak bon, na fin di 2019, despues di 12 aña, Aruba a sera ku un surplus, hopi chikito, 3.9 mion, hopi mínimo, pero e ta un surplus. Ke men ta Aruba a mustra un disiplina finansiero. Anto, esaki ta e kosnan ku e Fitch nan ta wak, i esaki ora nan ta importante pa e realisashon ku no ta solamente Hulanda tin ku hasi kosnan akinan na Aruba, e no ta solamente un check the boxes ku nos tin ku hasi, no. Nos tur tin ku realisá ku tende nos ta bayendo un bon kaminda kaba, tin desishon ku tin ku bai wòrdu tuma sigur despues di un pandemia ku ta benta bo hopi leu di e kaminda, pero nos tin ku subi back ariba e kaminda einan. I pa hasi esaki nan ta tur hende mester bai huntu. Dus e hecho ku djabièrnè siman pasá no a haya 12 mion, klaramente e ora ta pone ku bo tin ku tuma otro desishon akinan, dus bo tin ku kambia bo plan, pero e parti mas importante, e parti positivo di e reunion ei ta ku nos a haya klaridat ariba pida debe grandi ei, ku mester haya un klaridat pa asina ora nan bo por tin estabilidat i trankilidat finansiero pa ku, entre otro, e rating bureau nan akinan.